parhorasan madihita saluhutna kurieni tuhata baju pangdohita nuaeng jala marpungu di minggu pasapulsada untuk trinitasi son toktong mahita saya tapasangap tuhata di bata amana manopalangit doho tano doho Yesus pe anakna na manobus hita sian paholomun tuhati uron nang dohoton di perbadia na saya mangaramoti hita di perdalanan ni nguluta iba nama na patauhon hita mangarajai dirita laho mengadopi aka hamajuan ni teknologi di Portibion Inucima de batas itulusada na mga leon ragam hamajuan ni teknologi di tongotongan ni Portibion dito gihon topi ni mingguta sadarodo hita asa terbahen mangarajai diri mengadopi teknologi saluhutna do jadi alaidang saluhutna marguna saluhutna do jadi alaidang jadi patuduhon ni manang aha au tapuji ma tuhatai marhite hite perminggon sadarion marede mahita marhite-hite guarni debata ama doho guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho guarni ton di perbadia na tumo palangi doho tanoon amin songonodo hatani Tuhan Yesus martua maaka na mauas male mida hati goran ai pabosuro do nasida martua maaka na ias todi ai idaun nasida do debata haleluya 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 martangiang mahita ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung saito gihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami lehon ma dihami haporsiyon na sitong asa holan ho sabing haposan nami unang luas huriam marhaposa tu akan na di hasyanganon ay holan hodo haposan dohot haporusan say asima roham patuduhon tuhami dalat tuhatuaon asa jupang hami asi ni roham na godangi ala ni anak ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin marede hita Lambo
ihon hamuma patik ni debata di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis sadarion. Imana tasurat di Sara Yohanes bidu 4 ayat sada. Hamu aka haholongan unang maganup todi haporsea hamu. Ujuni hamuma manang nasiat debata aka todi. Ainunga borhat torok panurirang pergagap tu portibion. Atong rak mangido gogo mahita tutuhan debata. Adi Tuhan debata, saya perabugoi memahami, Mangulahon nambat patik ini. Amin. Mari dihita. Topo tima dosa tanah godang itu arupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata mau liate marohanami diho naung patauhon kami muse marpungu di bagas jorom nabadia. Alai manok tong dope ikon sai jamut tonon nami diri nami asa unang tung dais kami tu parmaraan hinorkon ni covid 10 sia na soharusu sidung dope sian portibion pakorhon ni virus corona naso marhaujungan dope ikon godang pakion nami ragam hamajuan ni teknologi na ikon sahat nang tu bagas jorom bonon nami. Ale Tuhan saya paluas mahami malo mangarajai diri nami asah teknologi na adongin waing kubain kami bain hasangapon di guarmu. Ale Tuhan debata saya homa mengajari kami asa merajai kami diri nami lau mengadupi hamacuon di portini. Ale Tuhan debata podo naung manudu kami gabe ruas ni pamatang ni Kristus Yesus. Ala ni ikon di bagasan habadiaon kami kanupari. Alai lam torop do ditiki na parpudion sian tonga-tonga nami na badabu di bagasan dosa na sotakas majamoton habadiaon ni ruas ni pamatang ni Tuhan Yesus na sopola marpikir bagas laho mamake hamajuon waeng mengguturi donganna parbada-badaon nang dohot mangakali donganna masa do tahe muse akana jumorbut dibuka marhite media sosial gabe sahat tu namar roha-roha na gabe hagigian di paradatan nang dohot dihuriai gabe torok jolma naramun di partikian hamajuon. Ale Tuhan nami saya jari imahami ganuk marsada-sada asa hurajai kami diri nami mengadopi hamajuon di portibion. Ale Tuhan debata saya homa mangarajai kami asa hurajai kami diri nami lau mengadopi hamajuon ni portibion. Ale Tuhan debata dohot do nang huriam makalason hamajuon ni partikian ni jalanunga hu pake hami i dohot
dia akka ulon ni huria. Masai gorang do akan nadinggan dapat hami siani. Alai ikut tusi gorang do tong nang nahurang dinggan. Na boy mambuan hami tuha holomon. Sai ajari mahami mamakek hamajoni holan tulomo ni roham. Jala holan laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Ale Tuhan debata, saya homa mangarajai hami, asahu rajai hami diri nami, lau mangadopi hamajuon ni portibion. Ale Tuhan nungalam majonok tiki di huriam, naing patupahon sinuri godang HKBP. Beba sian aka distrik, nunga sirung patupa sinodi distrik. Ale arong dope nanaing patupahon, asima roham tuhuriam paluas mamardalan saluhut nai sai padao ma parbulat-bulatan sian hami saluhutna asatung sada rohani huriam lau patuluson nasa ulon nadinggan sai paluas hami mamake ragam ni hamajuon waeng laho patupa dame di tonga-tonga ni huriam tibu salpuhon ma virus corona sian sandok portibion asa tung terbahen saut saluhut pulau ni di tonga-tonga ni huriam. Ale Tuhan debata, saya homa mangarajai hami, asa hurajai hami diri nami, lau mangadopi hamajon ni portibion, asa pakai hami hamajon baen hasangapon di guarmu lebagi. Ale Tuhan Jehovah, sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatian ni aka pardosa alai hamubon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hageduhon nami doho pangalosan nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangyon dohot hagogon nitondi perbadia asa tarapul situturo hanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisan di dosata mulutung adong manang ise na mardosa adong do pangudiata di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rokai jala ibana do perdengganan taringo tu dosata alai indada holan taringo tu dosata doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion hasangapon ma di debata na digincang. Mari dehita.
asapulsada hodung Trinitatis sadarion tarsurat di sada Musa sapulsada ayat sada satu ayat sia saragam do pakuling masa disandok tanoon jala sada do hata. Jadi dinamar pasang nasida sian habis cara cupang nasida mata nukea di kuat silia babe mendingan nasida disi Dungi marsupadohan mana sida tole tatopa ma tano bahen tano takko jalan masak situtu itu tungi. Jadi tano na minasak nai dipakai bahan batu jala barerang dipakai nasida bahan rapot. Dungi akan pandok nasida ma tole tapuka masada hutata jala dapat jomon sada support di langit tabayan ma baritata asa unang magsera kita tulia portibion. Jadi tuat ma Jahoba marnida huta dohot tukupi na pinauli ni aka anak ni jolma. Ini na Jahoba ma Idama sada do bangso jala sada pakuli di sudesi jala nunga dipukan nasida paulihon akai onpe tunso hasundatan nasida paulihon saluhut nasinakap nasidai. Tole tuat ma hita jala ta gaor pakuling nasida di si asa unang be dia tu si sahalak pakuling ni dongan na. Jadi di paserak Jahoba manasida siani tuliat portibion gabe masuk nasida paulihon bukai. Di baheni di dok warna Babel ala di sido di gaor Jahoba pakuling ni sadok isini tanoon jala siani di paserak Jahoba nasida tuliat portibion ima sahatna martua ma akan atau mangiun hatani debata jalan naupiapsa. Amin. Marede hita. Tidakon maha porsiatay son na hinatidakon ni dong atas sa porsian di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na so hatudusan nato mo palangi dohot tano au porsia di Jesus Kristus anak di debata Jahoba na so saday ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Borbadia andorang suhaguan ido tuhata na tumaon lebernit di panguman silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na dua tubonotoru dumitanon na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tusurgo lahundu siam di bata Jahoba amanai pargogo na suhatusani di simai na mulak sugot tanoon manghumi harap na mamulul namate au porsia di kondi berdia jala arum sada huria na badia huria kapan Kristen akan badia Doa Yesus Kristus dohot diatai na mandok murak mamulul sogo daging harap ramate dohot dihamuluan na surasuga. Amin.
Hurian itu hatta, nuaing tabege majo titing na maragam di mingguta sa darion. Na parjolo. Goar ni mingguta sa darion ima, minggu pasapul sa dahon dung Trinitatis. Hasitolu sa dahon ni debata. Topik minggu. Pangarajayon diri mengadopi teknologi. Pengendalian diri terhadap teknologi. Napaduahon. Ibadah minggu online live streaming. Dari minggu sadarion tanggal 23 Agustus 2020 di Patupa Huriata do ibadah minggu online live streaming pukul 10.30 WIB. Acara di Patupa di Bagasan Bahasa Batak. Napatuluhon. Panduan ibadah sekolah minggu online live streaming dari minggu sadarion di Patupa Huriata do panduan ibadah sekolah minggu mulai pukul 7.30 WIB. Papaton partangyangan wek di Bagas Tabe. Tapatupa ma partangyangan wek di Ganup Ari Selasa pukul 10 siawib di Bagas Tabe. Acara partangyangan ini boy mataidan lewat YouTube, akun channel YouTube HKBP Dame Pematang Siantar. Napalimahon malua sian pakakungion. Di minggu sadarion tanggal 23 Agustus parmingguon pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do acara malua sian pakakungion tu 35 halak ianakon ni Huriata naong marsiajar marguru malua ditaba 3 halak na manopang ima sian HKBP Moria Resort Medan baru 2 halak HKBP sian Resort Medan 2 sipang limun sahalak acarai di Patupa dung Sipul Jamita panopon parmingguon di HKBP Dame minggu tanggal 30 Agustus 2020 Patupa do parmingguon di HKBP Dame di Bagasan Opat Sip pukul 6.30 sahatu pukul 7.30 WIB bahasa Batak ima Siantar State Bas Wismar Asrem Veteran Simalungun Permai. B pukul 8.30 sahatu pukul 9.30 WIB bahasa Indonesia ima Humanitas Pemda Sada Pemda 2 Pemda Tolu Rabong Merah. C pukul 10.30 WIB sahatu pukul 10 Sada 30 WIB bahasa Batak ima termin Aspol Pelen STT PNK Sada PNK 2. D pukul 15 satu pukul 10 WIB bahasa Indonesia Agraria BB Sada BB 2. Parmingguonon hombar tu protokol kesehatan. Torob ni bangku gereja na boy dipake ima 37 bangku. Akan nasa keluarga boy ma sa bangku parhudur nasida. Namoding. Na di hari Kamis tanggal 20 Agustus 2020 nunga marujung ngolu inang Jenita AS Borudamanik na hinabaluhon ni amang Charles Sialagan sian Jalan Danau Kerinci Wek Agraria tutup umur 56 tahun jaladung Sipul Minggu pukul 10.30 WIB mangapulido Huriata tu keluarga Sialagan hombar tu program ni Huriata tapasahat ma sosial ta 5.000 per kakak. Napawaluhon taman gereja pinangido ma tu sude aka ina di Ganup Wek asa Roma payason tamat tabe di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2020 pukul 15 WIB. Pasiahon bunga altar. Napatupahon bunga altar sadarion imasian keluarga de siahaan inang boru simbolon sian wek Bukit Barisan Sada mauliate man dinasida. Titing parhepengon boy mata bereng di lembaran acara naung adong dihita Ganup Marsada Sada. Tapasonang marohatta martangi yang mahita. Debata Jahuba amanami namar habangsa di Banua Gijang di Bagasan tikyon ale Tuhan di lehon hodo pedihami tiki lau marsaur dohot ho di Bagas Coromoy ale Tuhan Jahuba debata amanami nunga hutangyok kami ale Tuhan akra program ni Huriam dohot akatiting namar ragam namasa di Huriami ale Tuhan Jahuba homa ale Tuhan na mangajari hami asaboy patupon nami Tuhan hobar tu asi dohot holong ni roham. Ale Tuhan Jahoba
nunga di pamasa huriam ale Tuhan ima online line streaming di parsikolan sikola minggu nang di bagasan tikyon ale Tuhan homa natoktong mangaramoti hami natoktong mangajari hami jalan na mga lehon las ni rohani hami nang di bagasan tikyon pe ale Tuhan molosoboy hami sa luhut na ale Tuhan ruas ni huriam na adong di HKBP dion HKBP damion tumopot bagas joromon tuhodo pasaton nami ale Tuhan nang ruas ni huriam na adong di bagas na sida na mangihuton ale Tuhan ibadah live streaming on homa Tuhan na mga lehon las ni roha di nasida asa toktong nasida ale Tuhan marlas ni roha mangihuton ibadah ale Tuhan Jehovah de bata amanami di bagasan tikyon ale Tuhan di patupa huriam do ale Tuhan ima malua sian pakakungyon tu tolupulalu halak anak ni huriam tuhodo pasaton nami nasida ale Tuhan asaho na mandongan ni nasida mangarajay roha ng pikiran nasida di bagasa sa tabolonon ale Tuhan nunga marsiajar nasida taringo tuhatam alani ale Tuhan hupasat hami anak doho boru ni huriamot tuhado pamutuan asaho na mangajari nasida asa boy toktong ale nasida tang haporsyaw na nang ano pe ale Tuhan di na makatindakon haporsyaw na nasida homa Tuhan na mangajari nasida asa toktong nasida agle Tuhan si ihutok ko tu akatiki naneng ro padaw nasida ale Tuhan siya ragam ni aka parmaran siya ragam ni aka godaan-godaan na adong di portibyon asa toktong na sida ale Tuhan marsihohot siho asa toktong na sida ale Tuhan si ihutok ko ale Tuhan Jehovah de bata amanami di bagasan tikyon pe ale Tuhan tangya konon nami do ale Tuhan keluarga sialagan naung nyala po ale Tuhan siya tonga-tonga na keluarga na sida siya tonga-tonga ni huriam ina na ni holongan na sida tuhodo pasaton nami ale Tuhan keluarga sialagan asaho Tuhan na mga puli na sida na mga lehon ale Tuhan gogo na mga lehon ale Tuhan tang haporsyon na sida asa unang madele na sida ale Tuhan di parlaw ni inanasiday alay ale Tuhan tabay ng haporsyon na sida tu akatik kinaneng ro ale Tuhan Jehovah de bata amanami tuhodo ng pasaton nami ale Tuhan sa luhut na ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton ale Tuhan di bagas na sida nang di rumah sakit homa ale Tuhan na margogoy na sida na mga lehon hamamalum ni parsahiton tu na sida tarlumobi ale Tuhan na mga lehon tuguha porsyon na sida asa unang madele na sida ale Tuhan ala na songgo parsahiton tu na sida alay lehon di na sida ale Tuhan pakirimon pos ni roha asa toktong na sida ale Tuhan pasahaton diri na tu adopanmu tarlumobi ale Tuhan di amang pendeta hutagaul natongondo pe ale Tuhan di bagasan pemulihan tuhodo Tuhan pasaton nami amanami asa ho ale Tuhan na mangdongani na mangalehon gogo asa margogo amanami ale Tuhan mangalo panahit na songgop tu pamatang na asa boy muse Tuhan amanami pararaton hatam pasahaton hatami ale Tuhan turuas ni huriam ale Tuhan Jehovah de bata amanami tokinay ale Tuhan tangihonon nami mahatam nan pinasahan ni naposom ale Tuhan homa Tuhan na mandongani naposomi ale Tuhan pargogoy parbisuki parsahalay Tuhan naposomi laho pararaton hatami asa takas Tuhan watu si hami hatami jalaboy Tuhan hulaw kami dingolu nami siganup hari marlaog dosa dohami ale Tuhan namardosa dohami maradopon dongan nami tarlumobi Tuhan maradopon ho cumolo urasi dosa pangalosyon nami Tuhan asa tamahami jongjong di adopanmu majalo pasu-pasu na siyakoy holan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Mari dehita.
Dameni debatana semurung sian saluhutna roha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna barita nauli hatani debata dihita di mingguta sadarion ima natar surat di sadakorin bidu onom mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 20 sonomah didok disi takasmah tapayutihut di bagasan rohata saluhutna do jadi diau aidang saluhut marguna saluhutna do jadi diau alaidang jadi patuduhon ni manang aha au tubutuhaido akasi panganon jala butuhaido tu akasi panganon alai rap pasohoton ni debatado akai alai yang godagingi unang matu permainanon tutuhanima jala tudagingi do tuhani alai di pahehe debatado tuhani laos paheheon nama nang hita di hagogoon nai dang di botohamu ruas ni Kristus do pamatang muna tung pakeokuma akar ruas ni Kristusi bahen ruas ni siula permainanon dao mai dang di botohamu naung gabe sada daging dohot boru-boru na jahat anggo sapurtusi ainin na do nagabe sada daging do nasidah na dua alai na padomu dirina dohot Tuhani gabe sada tod didoi dohot ibana maporus mahamu pasiding permainanoni nasa dosa naniula ni jolma di balian ni daging nado alai na marmainan mardosa di daging na sardiri dang di botohamu daging munado joro nitor di perbadia na di bagasan hamu naung jinalomuna sian debata dada hamu napuna diri muna ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu madebata marhite hite daging muna dohot marhite hite tod di muna ay debatado napunai ima sahakna rakmajaha hita saulat nari ayat 20 nama buan bibelna rakmajaha hita argado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu madebata marhite hite daging muna dohot marhite hite tordi muna ay debata do napunai ima sahatna amo kadongan nacugari di suku kita aha mahira-hira no marga di hosonari di maju hita marningot aha matutu no marga di hosonari jala dukta boto aha do no marga di hita gabeta boto mabo hado sikap ta taringot tu no margai biasana sikap hobar do itu pemahaman molo salah memahami pasti salah bersikap biasana molo salah bersikap na salah memahami do ibadah alani molo nunga dapot dia manau marga di hita nau margai memang gabet argahod molo adong dua barang sada barang na murah sada barang na arga berbeda do sikap ta tu dua barangi atik pe sama-sama milik ta barangi pasti lebih umarga do tabaen barang nau marga itu teh songoni do manak sarupa do barang na murah do barang na marga yamu memang saya dogdoi dak pola di bedahon ibana dia barang na murah do dia barang na arga alai diturpuk tahun dipakulingi do hita bahwa ternyata na marga di hita ima ngulut tahun jala ngulut tahun dak pola di hita macayarga alai do di debata macayarga ngulut tahun jadi molo adok pe satonga-tonga tanah cuma na so mangarga hon nguluna na so dipahami ibana do na arga nguluna alani halak nang makilala arga do nguluna ditubus di bata halak nang marhatopoton arga do nguluna ditubus di bata gabe dihargahon ibana do nguluna termasuk mamolo marmasker pehita di suasana kobiton ala natarajumi do arga ngulut taon jala molo peta jaga kesehatata ala natarajumi do arga ngulut taon
Molo adong pe nalaho tu salon tu kecantikan na dirajumi ibana do arga ngulunai. Ay pola sapi dibayar ibana arga saloni. Molo adong pe nalaho ngejim olahraga laho membangun body building na dirajumi ibana do arga ngulunaon ubahen laho ibana menguatkan otot-otot ni ibana. Alani turpukon mama kulingi halak ma naung diarga hode batang nguluna bohama sikapna. Secara khusus dipangido tuhita bahwa halak naung ditobus debata, halak naung arga ditobus debata, asa dipasangap ibana debata, marhite-hite dagingna dohot marhite-hite tordina. Jadi orang yang sudah ditebus oleh Tuhan, diminta dan diingatkan oleh Tuhan supaya orang yang ditebus ini supaya memuji dan memuliakan Tuhan melalui tubuhnya dan melalui rohnya juga. Sebab ada pemahaman di tengah-tengah jemaat Korin bahwa memuji Tuhan itu hanya dengan roh, hanya dengan ton tidak pola dohot pamatang. Sehingga pemahaman nasala di nasida gabe dipakai nasida ma pamatang naon tu permainanon, dipakai nasida ma pamatang naon tu percabulan, dipakai nasida ma pamatang naon tu percabulan, bahkan tu persaripeon pe gabe bawa tu bawa ma namar saripe dohot buru tu buru namar saripe. Jala termasuk maha di nasida adong prisek bebas sek di situasi di hati hai. Tabayak mah molo songoni kondisi. Jala di situasi nasongoni ma Apostel Paulus paingoton nasida mengajari nasida mengurupi nasida asa haluar sian pergumulani. Molo pe dihilala nasida dak salah be namangulahon permainan oni. Molo pe dihilala nasida dak salah na mangalakupi. Molo dihilala nasida dak salah priseksi. Ala memang hobartu hasomalan di hati hai. Nunga di hasomalhon nasidai. Alai dung ditobus di bata nasida. Dung gabe ruas di huria nasida. Molo diulah nasida dope si songoni. Dang persidohot nasida. Dang sitean harajaon di debata nasida. Nang pe naung terdaftar nasida gabe ruas ni huria, nang pe naung gabe halakna persea nasida, alai mulu saya diulah nasida dope permainanon, molo saya diulah nasida dope pangalakupon, molo diulah nasida dope perselingkuhan, tukso sitean harajaon di debata nasida, jalalas ido nang mangurupi kita, permainanon pangalakupon, dakolan turuas bahkan dohok do itu perhalado. Laho patuduhon memang dangado kita nabui mergogo mangadubi anggodang dipergogoi di bata. Alani turpukon ma mangurubi kita buhama baheno tahaluar sian permasalahani. Moloado ngakana toras nasai miad dobe menikmati percabulan ni, menikmati permainan ni, menikmati pangalakupo ni. Unang dohok benian tua kayanakon. Unang dohok benian tua kasudut nai baru. Alai sudut nai baru benuaing di situasi sonari nunga godang naung terjerumus tu si. Mudah-mudahan akan kota perguru malua adong pemahaman na jelas. Maaf taringot tu seks. Seks bukan untuk dipermainkan. Alai seks adalah anugerah Tuhan. Seks adalah berkat Tuhan. Dan kalau ini adalah berkat Tuhan kita hargai. Dan seks itu adalah pemberian Tuhan. Dan kalau itu adalah anugerah dan pemberian Tuhan, kita juga menghargainya. Kita juga akan mempergunakannya pada saat yang diinginkan oleh Tuhan. Tidak boleh dipermainkan dan tidak boleh disalahgunakan. Alani laharuar sian nama saima turpuk tahun mangurubi na parjolo di dogma di ayat 10 sadai. Jala akasi songonido hamu deba najolo alai nunga hamu diburi, nunga hamu diperbadiai. Jala di pitori marhite-hite goarni Tuhan Yesus Kristus dohot marhite-hite todi ni debatata. Jadi dipaingot dohita ganup halak atik beha najolo mangulahon si songoni. Atik beha dia katiki nasalpu mangulahon si songoni. Alai turpukon molon naing haruar dohita dipaingot. Nunga diburi tu hatta hita siani. Nunga di pitori debata hita siani. Nunga di perbadiai debata siani hita. Alani ahalapatanna daktar bahenau, daktar bahe kamu, daktar bahe kita malua siani anggodang debata nama mitori, anggodang debata nama paluahon, anggodang debata nama buri, anggodang debata nama perbadia hita. Alani muladok sa tonga-tonga talas rohaku kubereng ramen namar minggon,
Jala rata-rata suami dekat istri. Jala mulo dong akahamaulo di tonga-tonga ni parsaripion na namaol mangadu pihak si songoni turbukon bama kulini. Adong do tuhata na paluhaw kita siya parmaraani. Adong do tuhata na manubus kita. Adong do tuhata na maburi hita. Adong do tuhata na maparbadia hita. Jahala saliling sotajakon pangurasion di debata taringot tusi. Say boy dui gabe tapay hutihut satwa katiki na mangihuto. Alay pasrohaku marhite turpukon. Ngolo adong penasalilingon songoni alay dung dibigi jami taon gabe Roma ibana mengaku tu debata asa debata nama perbadiai asa debata nama buri asa debata nama mitori ibana. Rapa dua hon berengot tama lahu malua sian persoalan ini dipaingot dohita bahwa ternyata pamatak tai ruas ni Kristus dui pamatak tai joro ni to di debata dui ala pamatak tai ruas ni Kristus jala joro ni to di perbadia doi ibana berarti maringat do debata dis. Berarti mamuji debata dakola to dita iko dohot donang pamatak ta iko dohot donang dagita jala ala di bagasan pamatak tairo todi ni debata jala todi ni debata do namang gerak ko kita lah mamuji debata. Jadi halak na ni inganan ni todi ni debata na adong di bagasan ibanai ido menggerakkan ibana lah mamuji debata sehingga dibuan ibana ma daging nai dibuan ibana ma pamatang nai jonok tu debata ihot tu debata dang dibuan ibana be pamatang nai manang daging nai tu permainanan. Alani turpukon lahu mangurubi hita asa dohot marhatopoton todi ni debata na adong dihitai todi ni debata na adong diawi laus ido margogoi hok kita asa jonok kita tu debata sehingga marhite todi ni debata laus ima mabahen pamatak tai dohot mamuji debata. Secara khusus manak tian kota Parguru Malua molo tapa hobar tu topik ni minggu ta sonare ima pangarajayo diri maradopon teknologi. Pardolo memang ikut takui bahwa yang nak tahu nak terlepas biasa teknologi. Jalanungan nak kita payutihut diacarai dakolan di pasikolan benasi dah memakai teknologi alai di gereja be bahkan Marguru Malua be alani nama saon ngata pakai teknologi. Jalah mulo tapake be teknologi tong do dalam rangka lahu menghargai ngulu tahun ala nang ditubus debata hidup hubain tapake teknologi i. Alai persoalan nata do pinuhain ima akayan nakot tahun gabe teknologi do maperhatuban nasido. Pagudang yang nakot tahun naung ketergantungan tu teknologi i. Jala bahkan hampir 2/3 nguluni ibana hira rap dohot teknologi i nama. Olan modum nama bahkan modu pe rap dohot modum debana teknologi. Alani pergumulan mah tu akan ada yang maka tidak kok kaporsia dak salah teknologi. Alai ahamana pinangido ni turpokon molo gabe di perhatuban teknologi do hita ido na pinay singot ni turpokon so tu ngadong siya nakana porsia gabe di perhatuban teknologi. Alani minggu sadarion minggu proklamasi haporseaon dia kaya na kota Parguru Malua na salelengon di hati dako na muna mahapor siya munay jala molo dohot tamu maka tidak ko kapor siyaon babe dohot mahamu perhatopoton naung mampu dohamu mangarajai diri muna dangadong bena di perhatoban di permainanon dangadong bena di perhatoban di teknologi alai halak naung maka tidak ko kapor siyaon na nunga halak na bebas nunga halak na merdeka ibana jala kebebasan dohot kemerdekaan nai imana ni lehon ni tuhata jala dipakai ibana ma si lehon ni tuhata ilaho mangargahon guluna jala dohot mahamu mamuji debata marhite daging muna dakolan marhite tordimuna alai dohot ma daging muna mamuji debata marhite daging berarti sudah naniula ni pamatak tahun sudah naniula ni daging tahun bahen hasangapon di debata mananga hape naniula ni tangan
mananga hape nani dok ni pamangan, mananga hape nani lakahon ni si majojak, manang didia pe pamatak tahun di sima hitam mamuji-muji debata idon nani di guaran na turpukon asa tapake ma pamatak pai mamuji-muji debata. Bahkan didok na kiningan, bahkan molo adok petaringot tu si panganon na tu butuha tu si panganon dohot butuha i betong dolah hosal pui. Alai nama cerikot marhite turpukon bahwa ternyata nama katidakon hapor siau ni asa dohot ibana marhatopoton arga doho di Tuhani. Jala ditubus doho. Jala ala arga doho di Tuhani. Ubahen ditubus so. Ala ni dohot maho mangargahon ngulum ay debata be diargahon doho. Jala secara khusus nang ala hubere ngakayan nakotao na tara ni SMA maun kelas 2 dohot kelas 3 SMA. Jala di sodo puncak kitegangan ni anak kotaon rak dohot naturaska. Anggo dunga tambah SMA kembali normal nama hubungan ni anak kon dohot naturaska. Di antara ni SMA tu. Ala ni molo adok siak kita natoras na bui jonok dohot anak kon na di SMA nang luar biasa do pangulaw ni torditu ibana. Jala nang diargahon ibana doi pajuon ni torditu ibana. Ala ni torop do halak nuai antara ni SMA na subui jonok dohot naturaska. Mungkin yan nakon ni daksongon natorasna. Natorasi daksongon yan nakon na. Alay turpukon mamakulingi hita mabuha mabahinota. Dohot ma nang akan nama katidak ko kaporsyaon mangargahon. Argado au di naturasu. Argado au di Tuhani. Jala dohot manang natoras mangargahon. Argado au di Tuhani. Jala anak ko kope argado nang diau argado nang di Tuhani. Jala mulo sama-sama mangargaho kita. Laos ima mabahid debata marsangap marhiti-hiting uluta. Alani na parpudi ma molo adok pendo na cara mangamangan di jabu. Pangapala cara mangamangan na nama cerikot. Rikot dotongi bolo diudak kamu partita barop ya walay molo so diudak nakola watong ate. Alay pakiot tamatong nang parmanganoni belaho manguji debata. Pakiot tamatong parmanganoni belaho mangargahon nang ditubus debata hita. Mananga hape nataula. Mananga hape natapatupa. Alay bahen hasangapon di debata may argado hamu ditubus di baheni pasangap pamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna ay debata do napunay. Amen martangiang mahita. Alay jahuba debata nami mauliate mahubasahat kami di bagasan o bason ay ditubus sodo kami di perbadiai hodo kami jala di pitori hodo kami sian ragam ni harabunon. Mauliate mahupasahat kami tuho Tuhan di asin ni roham naung Roma perbadiai manubus kami siang konggoman ni nasa dosa dohot nasa pangalausyo. Di botohodo nang hamaolon na masa di tonga-tonga ni keluarga nami marsalasada. Molo adong siang tonga-tonga ni ruas ni Uriam nasay di parhatuban permainanon. Nasay di parhatuban pangalakubon sahat tusonari. Odihon nasida Tuhan marhite-hite hatam marhite-hite tordim berbadia hodo nang mian di bagasak kami jala ala nang mian ho di bagasak kami hodo nama bahe kami bui ias mamitori hami maperbadiai dohot mamuri hami sian nasa pangalausioni lumobi nangakaya nakon munanaeng makatidak ko kaporsiam nasamari urubi nasida Tuhan asabui nasida mangarajai dirina jala mulo pe jonok nasida rap lohot teknologi i unang adong si anak kaya nakon namion na di parhatuban teknologi i alay nasida mana mangarajai teknologi i jala marhite-hite teknologi i pe gabi boy dipake hami boy dipake nasida dalan nami mamuji-muji dohot pasangap poko ale Tuhan asim maroham di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amen. Maredehita.
140 ayat 2 gala dipiti mangetehon jongjong ma akaya nakota nanaing makatidakon haporsiaon dohot natorasna di inganan nabi. Marhite-hite goan ni debata ama anak dohotor di perbadia. Amin. Kamu alen atoras nidak danakon dida hamudo ianakon muna hawolongan ni rohamuna jongjong dison tamaju molo madok mauliate hamu sadarion tu debata alani sude asini rohana nasailaon ay di pangulu do nasida rasi rasan wain jala sanga di boto nasida hata ni debata dohot dalan Tuhan nguduan alai tamado ingoton muna sadarion akka pabahenan muna tu akka anakon munaon ajang dilehot debata akka danakon Tuhamu asadong dongan-dongan muna mangulah ulaon sabing alaya saditugu jala diajari hamudo nasida mangiuton hata ni debata ido ubahen na dilehon itangya ko kamudo ganu pari anakon munaon nasailaon asahunang mago nasida molo dilala hamun waeng hurang ni pabahenan muna taringot tuaka yanakon munaon tamauduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita alea manami amani nasa na tergoar ama di banua gijang doho di tanaon saya tangihon matangiang nami cakon ma akadak danakon gabe ianakonmu asima roham lehon mator di perbadia tu rohana sida asa gabi sisianmu nasida rodi saleleng lelengna molo tung nahurang pabahenan nami naselaon tu nasida sai se samai sai unang matergasip nasida jala unang loas mago manangise sian nasida binahin ni pangalahon nami asima roham sahatu tanganmu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mana toras di ingananna. Kamu akadak danak na hinawolongan di debata na jongjong dohamu nuaing di jolo ni debata na mamereng terus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogoni rohani debata daktar bahen hamu be marsidalian sogot diare paruhumani molo ingot rohamuna diaka ari ningolumuna naung salpui tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sude asini rohana jala molo diingot hamu aka pabahenan muna nasoture imane yang dohot langgus ni rohamuna tuna toras muna rodi saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti buan hamu maluhut na itu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna nause humok keperdusa na manopoti dosana alai paubah hamu ma rohamuna uhut puka hamu ma parangen nai baru olat ni sadarion asa dalanan muna dalan nagogoti namar hapatean Tuhan uluan sisaleleng nilelengna atau ngalusi hamuma nahusukutonon tuhamu dijolo ni debata doho dijolo ni akadongan napungu dison di parhatu tu rohamdo hata ni debata nani guruhonmu nasailaon
olanido dalan Tuhan oluani alusima. Olo doho sian nasa roham tumudalhon saluhuk dosa. Jala olo doho tujolo anon mangihutton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu alusima. Olo doho makanguluhon haporsiaon nasitongi nahina tidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi dohot di padan nai baru alusima. Atong marpada dohamu nuaing dohot debatana badiai dijolo ni huriaon tungkunang osehamu sai burjuma hamu marningot saluhuk nai asa lampot haporsian muna martangiang mahita alehama nami jala debata nami suruh mator di perbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus ulehok kami marrohanami bahen ingananmu olak nion rori saledeng nilelengna surat konjala sahabi matusi sude naung huoloi hami sai paujung mah ulaun na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudena unang tuhamagoan sogot manangise sian hamion togu jala iring-iring mahami ganu pare asa sahat hami Tuhan uluan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati daku kamu majolo haporsian munai rap mahamu madok. Udul mahamuna Roma tujolo sada-sada halak. Cek. Cek. Hata si paingot di si Ade Kristina Tambunan na makatidakon haporsiaon di minggu sadarion manang ise na mamelehon hamoleateon ido na pasangap au jala mabahen lapang asa hupatuduhon di ibana hatuau ni debata. Psalmen 50 ayat 20 parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin.
Hata si paingot di si Agnes Jevanya Sinaga na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion mual ni hangoluad do yang go pamangan ni partigor alay ang go pamangan ni halak parjahat hukupan ni haurahod do poda 10 ayat 10 sada parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amen. Hata si paingo di si Andrian Joris Lumban Gaol na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion pasangap ma amangmu dot inangmu jala haholongi ma donganmu songon dirim. Matius 10 sia ayat 10 sia parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di Silivia Agresia Lumban Gaol na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion biar mida Jehovah do parmulaan ni parbinotoan alay anggo halak na oto manoisi hapistaran dohot pangajaran poda sada ayat 7 parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Antonel Basa Manurung na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion ay Jehovah do gabe haposanmu jala ibana mangaramoti patmu maradopon jorgong poda 3 ayat 26 parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Anaki Augusterodin si Majutak na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion ayaka na pasangap au marsangap bahenokku alay akka na palea au marlea do bahenokku sada Samuel 2 ayat 30b parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di Sisilia uli dinata Manurung na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion ikon haholonganmu donganmu jolma songo dirim 3 Musa bidu 10 sia ayat 10 waluce parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amen.
Hata si paingot di si Dasmando Victory Timotius silalahi na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Jakon hamuma nang tahuluk haluaon dot podang ni todi ima hata ni debata. Efesus 6 ayat 17. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Hata si paingod di si Deandrea KN Silain na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Asal ma dilului hamu harajaon nai dungi tabahonon na do akai tu hamu. Lukas bidu 12 ayat 31. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasus yang Tuhan debata hamata, dok sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dok sian ton di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasana jak, jalan dipergugui maho patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Eci Viola Anggraini siahan, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Na margogo si tutudo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Jakobus 5 ayat 16. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasus yang Tuhan debata hamata, dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dosian tor di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasana jat, jalan dipergugui maho patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Angeli Devi Intani si Hotang, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Martua ma parroha na yas aidaw na sida do debata. Mateus 5 ayat 8. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasus yang Tuhan debata hamata, dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dosian tor di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasana jat, jalan dipergugui maho patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Esther Palmina Marbun, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Ida ma biar mida Jahoba ido hapistaran, jala sumurut sian hajahaton. Job 20 ayat 20b. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasus yang Tuhan debata hamata, dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dosian tor di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasana jat, jala dipergugui maho patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Tony Chandra Sitorus, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Sa iba na matada dinasa dalanmu, asa iba na patigor akka dalammu. Poda 3 ayat 6. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasus yang Tuhan debata hamata, dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dosian tor di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasana jat, jala dipergugui maho patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Heskia siahan, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Martua majolma ia so dijujur Jahoba tu ibana hajahaton, jaladang marpangalesem todina di bagasan. Pesalmen 32 ayat 2. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin.
Jalma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do sian ton di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Helena Belinda Nainggolan na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Tinggakon hamu manasa na hinolso ni rohamu na tu ibana ay disarihod dohamu. Sada Petrus 5 ayat 7, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay dohanguluanmu. Amin. Kalau hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do sian ton di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Hasian Agustina Sialagan na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Jala jou maaw jupa ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji hoaw. Pesalmen 50 ayat 15. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jalma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do sian ton di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Johannes Tinambunan na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Saluhut na do tarpatupaaw marhite-hite ibana na margogoy honaw. Pilipio 4 ayat 10. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jalma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do sian ton di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala diperkubui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Kevin Novan Manurung na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Jala ikon haholonganmu Jahoba debatam, sian nasa roham do sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gugum. 5 Musa 6 ayat 5. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jalma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do sian ton di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Kevin Timothy Nathanael Pardede na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Dungo mahamu marsihohot marhaporsyaon, tang mahamu jala margogo. Sada Korin 10 ayat 10. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jalma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do sian ton di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Noel Praise Lord Purba na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna. Pilipisada ayat 5. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jalma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do sian ton di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Paulus Brando Jacqueline Naibaho na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna.
Sada Timotius 4 ayat 7b. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosian to diperbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di Sirio Kristopel Huta Barat, na makatidakon haporsiaon di minggu sadarion, akan nadigijangi maparrohahon, unang maakan na ditanoon. Kolose bidutolu ayat 2, parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosian to diperbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si raja hatorusan si tindaon, na makatidakon haporsiaon di minggu sadarion, saya porsea mahamu di Jehovah debata munai, asa marsihohot rohamuna, porsea hamu huhut dia kapanurirangna, asa maratu hamu. 2 Kronika 20 ayat 20b. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosian to diperbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si taruli na badia tarbarita si tidaon, na makatidakon haporsiaon di minggu sadarion, say marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham, jala unang marpangusadea ko tu pikiranmu sadiri. Poda tolu ayat 5. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosian to diperbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di Sirio Reynaldi Lukas Siahan, na makatidakon haporsiaon di minggu sadarion, ay molo dioloyho Kristus disi, di halomoho debatado ho, jala arga ho di jolma. Rom of 14 ayat 10. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosian to diperbadia. Sadidongani maho maralohon nasanajat, jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Rebeka Hutapea, na makatidakon haporsiaon di minggu sadarion, nasa nagiot mangihuto nau, disuadahon madirina, dituhu masilang na tu ibanai, diuhuton maau. Markus 8 ayat 34b. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosian to diperbadia. Saya dirongani maho patupahon nasanadinggan, jala dipergugui maho mangulahon-ulahon nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Ruth Angel Patricia Opusunggu, na makatidakon haporsiaon di minggu sadarion, ay nasa napatiboho dirina si pauruodo, jala na pauru dirina ido si patibon. Lukas 14 ayat 10. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin.
Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosian to di berbadia. Sa didongani maho maralohon na sanajat, jalani pergugui maho patupahon na sanadinggan. Amen. Hata si paingot di si Simon Eliezer si Matupang, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Pasaat madalan mutu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Psalme 37 ayat 5, parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jaloma pasu-pasu siang Tuhan debata hamata dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosian to di berbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat, jala dipergugui maho patupahon na sanadinggan. Amen. Hata si paingot di si Stephen Theophilus Gultom, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Onpe mangan manang naminum hamu, manang dia pe diulah hamu, bahen hamu masaluhut nai pasangapon debata. Sada Korin 10 ayat 31. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosian to di berbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat, jala dipergugui maho patupahon na sanadinggan. Amen. Hata si paingot di si Samuel Luban Raja, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Pajonok hamu matu debata, dungi pajonokon na matu hamu. Jakobus 4 ayat 2. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu siang Tuhan debata dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosian to di berbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat, jala dipergugui maho patupahon na sanadinggan. Amen. Hata si paingot di si Sarah Priscilia Silitonga, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Sian saluhut si jagauni, gumodang majaga roham, ay sianido ruar akamual hanguluan. Amsalopat ayat 20. Parangehon mahatan ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosian to di berbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat, jala dipergugui maho patupahon na sanadinggan. Amen. Hata si paingot di si Tia Sara Regita Parhusip, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Pelehon matu debata hamulateon, jala garari ma akabagabagami tunasun timbul. Psalmen 50 ayat 14. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosian to di berbadia. Saya didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipergugui mahamu patupahon na sanadinggan. Amen. Hata si paingot di si Tresia Tiatira si Matupang, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Unang mabaloson hamu najat aloni najat, pangisahion aloni pangisahion. Lemma masu-masu mahamu, ay naing tianon muna do pasu-pasu ubahin na tarjo hamu. Sada Petrus 3 ayat sia. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosian to di berbadia. Saya didongani maho maralohon na sanajat, jala dipergugui maho patupahon na sanadinggan. Amen. Hata si paingot di si Fania Yoselin Sagala, na makatidakon haporsyaon di minggu sadarion. Marlas ni roha mahamu makirim,
marbenget ni roha ma dihapor suhon, jugulhon hamu ma tangiang. Rom 12 ayat 12. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata do sian anak Tuhan Yesus Kristus do sian tor di berbadia. Tadi dongani maho maralohon nasanajan jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Jessica Agus Naomi Sialagan na makatidakon hapor siyaon di minggu sadarion. Martua ma si bahe dame ay guaro do nasida anak ni debata. Mateus 5 ayat sia. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata do sian anak Tuhan Yesus Kristus do sian tor di berbadia. Tadi dongani maho maralohon nasanajat jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Yosua Boy Ananda Sialagan na makatidakon hapor siyaon di minggu sadarion. Ida ma martua ma jolma na niajar ni debata di baheni unang matoison pisang-pisang ni nasun hinagogoi. Job 5 ayat 17. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata do sian anak Tuhan Yesus Kristus do sian tor di berbadia. Tadi dongani maho maralohon nasanajat jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Hovan Carlo Daniel Siahan na makatidakon hapor siyaon di minggu sadarion. Jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Psalmen 37 ayat 4. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata do sian anak Tuhan Yesus Kristus do sian tor di berbadia. Tadi dongani maho maralohon nasanajat jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Hani Cynthia Elisa Siahan na makatidakon hapor siyaon di minggu sadarion. Pangido hamu ma say na lehonon na do tuhamu. Luluy hamu ma say na jupangad do hamu. Tuktuhi hamu ma say ukapon na do di hamu. Mateus 7 ayat 7. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata hamata do sian anak Tuhan Yesus Kristus do sian tor di berbadia. Saya didongani maho maralon nasanajat jala dipergugui maho patupahon nasanadinggan. Amin. Tuakan naung makatidako kabor siaon, na baru makatidako kabor siaon, jongjong ma muse di ingananna. Hamuak kanang pinarhamaol ni debata, nunga gabe dongan sahuria, jala dongan sapanganak kamu mangaton perpadanan nabadiai, na argasi tutudo hamu ditobus, unang uloy hamu be dosa dohon sibolis, ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi, asal matoktong rohamu na tu ibana, jala tugihonon na do hamu masuk tu harajaon banua gijangi martangiang mahita, alea manami na di banua gijang, asima roham dinasida akan apinasahat nuaing tuho. Saya ramoti manasida marhite-hite tor di perbadia.
Saya pahot mana sida di bagasan padan nang niuluan na sida nakin. Saya perbadiai mana sida di bagasan hatam. Asatarida haporsian na sida tujuluanon. Marhite-hite parange nadenggan. Amin. Kudul mahamunang. Dihamuna amanami nanami. Lumobi ma yanakota na baru maka tidak ko kaporsian. Sabutulna niyan dung sipul maka tidak ko kaporsian. Iko patupaut tado marlaon na badia. Alay ala suasana na tado pisonari. Daktar baik kita dabe patupahon ulaun na badia. Saya tok masalpu sore magoon boy tuaka tiki-tiki na mangihut boy tapatupa. Alanita bigi majo pengumuman usian akayan nakota na berprestasi sebetulnya sudah na sida berprestasi. Walan boy sahat maka tidak ko kaporsiaon berprestasi be ate. Alaya dong tulu halak na ni Leon ni Huriata tu tulu halak tabigi masyan yang padita. Iya, mau lihat madita saluhut na. Mau lihat madita salut na manami dot inanami. Saleleng 7 bulan lobi dinamangi huton parsiajaran par guru malua. Sian ujian nasida do sian akka tugas-tugas nasida nang sian absen di dahami pertimbangan tolu halak ma naboi lehono ni Huriata cendramata tu tolu halak ma lehono ni Huriata cendramata dang napola juara sada 2 tolu molo urutan naon alai on manani do na 3 terbaik. Alani hugora kami maju matu jolo na parjolo Eci Viola Anggraini Siahaan na paduahon Sarah Priscilia Silitonga na patuluhon Noel Preslot Purba maju mahamu tujolo. Marende mahita sembukede nomor 140 sia Los Jongjong mahita mangedi hosa. Hatta na mangalehon hatana dihita di minggu sadarion asa tungtakas hita mangarajai diri laho mengadopi teknologi saluhutna do jadi alaidang saluhut marguna saluhutna do jadi alaidang jadi patuduhon ni manangaha akan aporseai marhite hatam nabadiai Borahat mahami mengarajai diri nami lau menghadapi hamajon di teknologi di Portibion. Di hamamasa ni parukilon ni bangsota dohot kuriata diobason dihirim tuhata do ikon malohita mengarajai dirita
mamake dagik taon bahen hasangapon di Tuhani, ayar gado hamu ditobus, dibaheni pasangap hamu made bata, marhite hite daging muna dohot marhite hite tordimona, ay de bata do napunai, atong borhat mahita macamoton hadiriota mamolus, adaptasi kebiasaan baru na pinatupani negarata. Ale de bata hamana mina di Banua Gijang, odo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sahudi basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na ni lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhaseang hami pilihanon. Pati bulhon harajan mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinarbadia maguarmu, say ro maharajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tonga songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, idosa ni dongan namar dosa tuhami, nang hami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, isodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, idopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hon madamena tutol di munabe.
foto bersama nang makatidak ko kaborsiaon dohot pangajari alay pakai face shield ma dohot dibuat ma surat maluanay tujolo hita foto bersama.